Wid tid i d-ittwalin TQ5, tadwilt n wass-agi tili kan ilmend n, ad d-tiniḍ s tefransist, initiative i d-sekren kra n imenqaren, les supporters n JSK, tarbaɛt n JSK, d tarda n wannar n JSK di Tizi Uzzu. A wi yufan ad nruḥ ad nẓer i wacu i d-sekren kra tarbaɛt-agi n les supporters asenfar-agi, d acu i d ssebba n wanect-agi, amek i zemren, amek akka tqablen akkaki. Ihi wanect-agi, neɛreḍ-d yiwen gar les supporters n JSK i yellan deg usenfar-agi usired n wannar n JSK, wagi d Racid Aweɣlis, ma yenna azul fell-ak a Racid. Azul a Racid. Racid, azul fell-ak. Tettidireḍ di Fransa, di Paris, responsable du foyer d'accueil social dinna di Paris, maca telliḍ gar wigad i yettsupportin JSK, u yufan ad d-tesfehmeḍ d acu-t usenfar-agi. Asenfar-agi n tarda wannar n JSK, anida kra n les supporters i d-issawlen ar tarda wannar ussan iɛeddan akka, mais mazal ur kfin ara leqdic-nsen, axaṭer llan wigad ur ɛlimen ara, llan wigad effectivement yella aṭas n leqdic u nettoyer wannar n JSK, axaṭer annar-agi d aqdim, ilaq-as aṭas n lemḥadra, aṭas n tezdeg. Ihi yella kra n werbaɛ i yekkumaṣin, mazal ur kfin ara tarda i wannar. Ad d-nessiwel i tuyat, ilemẓiyen d tlemẓiyin i yellan di tmurt, ad d-asen ad ɛawnen azekka, slazekka, azekka d lǧemɛa yakk d ssebt, belli ad kfun tarda-agi, tarda, en même temps la peinture i bdan, ad tt-kfun ass n ssebt. D acu ḥwaǧen? Ḥwaǧen lemɛawna, ḥwaǧen iɣallen, ad tili s lferḥ, ad tili s tegmat, u ad tili daɣen s teqbaylit, ad tili tezdeg s teqbaylit. D wa i d message ara d-nesɛeddi i waytmaten d taytmatin i yellan di tmurt. Azekka, ruḥet s lǧehd, ruḥet s lḥers, d nnif d lḥerma i d-isawlen. Annar n JSK ilaq ad yili d azedgan, axxam n JSK ilaq ad yili d win i d axxam n JSK, yesɛa aṭas teqbucin, yesɛa aṭas lferḥ, ilaq ad yili d azedgan, s yis-wen, s yis-kent, a les supporters n JSK, ay arraw n JSK, a tarwa n la JSK. Taqbaylit tezdeg, d ṣṣeḥ, icudd ar tezdeg, ama d tutlayt-nneɣ, ama d leɛwayed-nneɣ, lejdud i ɣ-d-ǧǧan, ttweṣṣin akka ɣef tezdeg. Ma akka i sekkrem usenfar-agi n tarda n wannar, i wacu? Yella wayen ixuṣṣen di tikaki, mačči ḥaca d ammus kan, yella wayen nniḍen ahat, llan kra les tribunes sont pas, akken neqqar, sécuritaires, i wakken ad ilin deg-s mferǧa, d acu akka i tebɣam ad tmuqlem, a Racid, neɣ? Alors, llant aṭas, xaṭer annar meqqer, annar mačči d amecṭuḥ, annar n Tizi Uzzu, zzi-as-d akkit imukan imferǧen, anda ara ferǧent les familles, anda ara ferǧen ilemẓiyen, anda ara ferǧen, axaṭer d ayen ilhan aṭas, aṭas. Imi imdanen akken ma llan, ama d tameṭṭut, ama d argaz, yezmer ad iruḥ ad iferrej lmatch. Ilaq-as tezdeg. Tezdeg-ayni txuṣ lemɛawna, txuṣ la peinture, ixuṣ cwiya udrim. Ihi, ad tessawlem di TQ5 i wakken ad d-tgem tiɣri-nwen, ihi TQ5 ɣef wacaki i tebɣam tefk tagnit i wakken ad d-tgem tiɣri-nwen. D acu d tiɣri-nnek, waki d awal-ik aneggaru, d acu d tiɣri ad sen-tefkeḍ akka kra n win iḥemmlen JSK i wakken ad t-yexdem azekka akked uslazekka? Alors, win iḥemmlen tarbaɛt la JSK, tarbaɛt la JSK mačči wass-a, mačči iḍelli, n wass n 1946 i d-ilul, donc d tagejdit n tmurt taqbaylit. Ur ilaq ara, ay aytmaten, taysetmatin, ad tt-neǧǧ deg lewsex, ilaq ad tili d tazedgant, tella d tazedgant, u mazal ad tili d tazedgant s yisem-nwen, mačči s yisem kan la direction, mačči s yisem l'entraîneur neɣ d les joueurs, kul yiwen, yal yiwen ad ixdem lwaǧeb-is. Nekni lwaǧeb-nneɣ, les supporters, ilaq ad nruḥ s wayen imi nezmer, s les moyens i nesɛa, ama d tabelyunt la peinture, ama d apansu, ama d taḥbult uɣrum, ama d taqerɛet n zzit, ad tɛeddi teswiɛt akken iqwem. Amkan, annar-agi ad yuɣal yecbeḥ, i d taqbaylit ara icebḥen. Ma tecbeḥ, yecbeḥ wannar, tecbeḥ teqbaylit, tecbeḥ JSK. Atan ihi Racid Aweɣlis deg-awen tira-yaki, awen-d-iqqar, ihi azekka, u azekka, ruḥet-d s tuget i wakken ad tɛiwnem, i wakken ad yettwared wannar n Tizi Wezzu. Akka kan i nusa ar taggara n tḥawact-agi kan tamecṭuḥt i d-newwi akked Racid Aweɣlis, yiwen gar wid yettḥebbin tarbaɛt n JSK. Ad d-iniɣ kan, Racid, tanemmirt i terbaɛt n TQ5 i ɣ-d-ifkan ttawil i wakken ad nmeslay, i wakken ad nesɛeddi lmessage-nneɣ i les supporters yakk n la JSK. Tanemmirt aṭas i TQ5 i yellan deg teswiɛin n teqbaylit, teswiɛin n lḥers. TQ5 est toujours là, tella toujours, tefka-d afus. Tanemmirt-nwen aṭas, aṭas. Akka i d-tenniḍ a Racid, TQ5, c'est une chaîne de proximité, d tin iqerben aṭas, aṭas ay Iqbayliyen, anda ma llan, akken yebɣu yili annar i deg qeddcen, ladɣa azal, akka, ilmeẓyen, nekni, ma yella akka i d-tgam taɣari i TQ5, s lferḥ ameqqran, surtout ma nwali kra asenfar yecban tezdeg, am akka, ur d-neqqar ara ala, atan nerra-yawen-d i tɣari-nwen, nefka, nesɛul-awen-d, i wakken ad d-tefkem tiɣari-nwen, atan tefkam-tt-id, ihi, i tikkelt nniḍen, TQ5 ad d-ternu deg wawal n Racid Aweɣlis, i wakken azekka d uzekka, mačči ḥaca azekka d uzekka, ura d imalas n ddwar i d-iteddun, yal tikkelt, ilaq ad d-tefkem afus i wakken ad nefk afud i JSK ɣer zdat, wakken d ulaqar ad yili lestad-ines, ad yili d win icebḥen, acku azekka, ma yekkes lcovid, aṭṭan-agi covid-19, aṭas n tlawin, n twaculin ara d-iruḥen, d ulaqar ad d-afen annar n JSK d azedgan. Neɣ akka, a Racid? Tanemmirt-ik a Racid, d ayen yellan, d ayen kan ara ɣ-d-isferḥen, d ayen ara d-yerren tafat i tlemẓiyin d ilmeẓyen n tmurt taqbaylit, wanect-a ara tili tegmat, ara tili solidarité. Ma d kenwi, d kenwi i d-iqqimen akka yid-neɣ, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit.